الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ŋa Ala tentu subhana, daafeŋolu bee Maarii. Ka salli a la kiilaa ma, kiisoo niŋ neemoo be miŋ ye. A niŋ a la dimbaalu, aniŋ a la taaɲoolu, aniŋ moo wo moo bulata a siifaa nooma fo janniŋ yawmal qiyaama. Wo bee koolaa, maabeelaalu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaykum salam. A keta moolu ye kontaani baa ti ka beŋ kotenke ɲiŋ jaamaŋo to, ɲiŋ na alifaa kiliŋ ka bo n na alifaalu kono, ɲiŋ na lonnaa kiliŋ ka bo n na lonnaalu kono ɲiŋ bankoo kaŋ. Miŋ keta Fadilatu Sheikh Umar Keba Darso, a na Makalaya Tamba, aniŋ Sheikh Ali Alamin Cham, a na Makalaya Tamba. N naata walaa daa tomboŋ miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, wo le mu Mandinkoolu teacher. Moo jamaa i ka a moyi Masihu Dajjal, bari i maŋ a la kibaaroo loŋ. Fitina te jee bii, bari fitina te jee kabiriŋ duniyaa kuncoo. Miŋ waata Masihu Dajjal la fitinoo ti. Woto mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲaŋ na musilimoo soola la. Luŋ wo luŋ m be Ala daani la, m be tanka fitina la. Sakantuma fitinoo miŋ ye a loŋ ko ate le warata duniyaa fitinoo bee ti. Annabiyomoo nene maŋ naa fo a ka a la moolu masitandi Masihu Dajjal la fitinoo la. Alamaa ye n tanka a la fitinoo la. Woto n te diyaamoo jamfandi la, m be microphone dii la n na alifaa la, i se a fo a ye bisimilla. Ɲiŋ jamaa miŋ be siiriŋ, anduŋ ŋa a loŋ ko jamaa be banta, i be Facebook o nooma kaŋ teŋ teŋ. Aduŋ doolu be hameriŋ fanaŋ puru ka audio ɲinnu soto, i ye a loŋ muŋ ne mu Masihu Dajjal ti. Cheikhana, microphone fele, نسأل الله عز وجل أن يعينك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. M be baadiŋolu muumeelaa bee kontoŋ na ɲiŋ dinkiraa ye buuɲaariŋo to, ka kontondiroo kerekere niŋ seekoo ye meŋ mu Cheikhna Keebu Caamu ti. aniŋ dokitooroo be noomoriŋ beŋo to jaŋ, ka kontondiroo fanaŋ kerekere niŋ fondinkewolu ye, mennu be ɲiŋ misilime beŋo kooma. Alamaa Ala ye a ke i ye baraaji baa ti. Mennu be dindiŋyaa kono, Alamaa i tiyolu koyi la diinoo kaŋ aniŋ liimaaneyaa kaŋ. Komi itolu le mu katalaalu ti haqiqatan. Bayiri waati wo waati, i hakkiloo si ɲiŋ je ka moolu kafu ɲoo ma. Aduŋ ka i la feŋolu le fanaŋ bondi i la jufoo ɲiŋ kono. I si moo kiliŋ kumandi, wo kamma la fo n si kafu fondinkewolu ma. Bayiri ntolu ɲanta dookuwo meŋ ke la, itolu be looriŋ wo dookuwo le noo to. Ite ɲanta moolu kili la ka naa Ala kamma, i maarii la naafuloo la, aniŋ i faŋo jaatoo la, jihaadoo ka ke ɲiŋ ne la, ali la naafuloo aniŋ ali faŋo. Daawa ka ke ɲiŋ ne la, i be i la naafuloo le bondi la, i ye i la waatoo bondi, i ye bataa ɲiŋ kamma la ka moolu kili ka naa Ala kamma. Silaŋ, niŋ ka a tara ko ntolu buka, i buka feŋ bondi i la naafuloo to fo fondinkewolu kafuta ɲoo ma, i ye i la naafuloo bondi, i ye i la waatoo bondi, i ye moolu kili. A keta waatoolu le la, i ye naa kafu ɲoo ma dinkiraa ke, wallahi, a si ke maloo ti baake. Komi i ye futa, a ye a tara i ko itelu le, i ka ite le batu. Naa, i ka ite le batu, i maŋ naa. Niŋ i maŋ ke moo foloo ti, bari i ɲanta ke la moo foloolu kono, i be wolu le to, mennu be futa la wo dinkiraa ɲiŋ to. Bayiri ɲolu ye meŋ ke noo, ite ɲanta meŋ ke la, ite faŋo le ɲanta loo la ka moolu kili, i la naafuloo la i ye moolu kili, i faŋo la, wo kamma la moolu maŋ ɲaŋ na kafu la ɲoo ma, i loota ɲiŋ palaasoo muumee la bee fanaŋ to ka naa bula kawandilaa fanaŋ nooma, ka bula i nooma, comme misaali fee mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko ɲontaŋo le mu ti, puru i sotoo fanaŋ na koleyaa. Ŋa a miira seekoolu ɲanta ɲiŋ kumoo moyi la le. Haqiqatan, komi n bee ye a miira n hakkiloo la, niŋ moolu ye n kili, ŋa laahidoo dii i la, ko n bi naa le, komi wo laahidoo puru ka a timmandi. Naa, puru ka a timmandi. A koleyaata ɲaa wo ɲaa ɲaama, ɲolu ye meŋ taki, ite maŋ wo taki. Bari komi ko n sotoo ye koleyaa moolu bulu koleyaa ɲaa la, a si munta masala niŋ bankoo la peresidaŋo, i be a meet la fo i si protocoleolu je, aniŋ kuwolu, moo maŋ ɲaŋ na ke la. Abada. Alamaa Ala ye a sooneeyaa n bee bulu, Alamaa Ala ye n fahamundi a la komi ŋa a je wo keeɲaa ɲaa ɲaama. Naa, niŋ wo bota a la, alhamdulillah, Ala ye n kafu ɲoo ma ɲiŋ jaamaŋ baa kono jaŋ, meŋ a jaamaŋo, a lampoo maloo ye duniyaa muumeo bee le beŋ haqiqatan. Naa, moolu ka nafaa meŋ bondi jaŋ, wo warata biriŋ kawandoolu mennu ka ke jaŋ, aniŋ a juma kutuboolu, aniŋ wolu tanoolu talindiŋ sansaŋ baa kono jaŋ i la ɲiŋ jaamaŋ baa to. Ala naata n kafu ɲoo ma bii fanaŋ ŋa n na dahaa la muumee la bee tu jee. Bari bii mu public holiday le ti. Bari diinoo ɲiŋ ɲanta tara la mammaŋ na diinoo la kuwo to waatoo muumee la bee le. Bayiri ntolu ŋa diinoo soto, ŋa diimaa baa le soto. N maŋ jihadi kele loŋ haqiqatan. Diinoo, mennu ye diinoo jiiboŋ i yeloo la, a be futariŋ ntolu ma, a futata ntolu ma, hani jihadi, fo niŋ ŋa a je fiimoo kono. Fiimoo kono de, i ye moo je a ka faŋo sika, yaara i ka moo fanaŋ seyi faŋo la. I maŋ a loŋ, aslan. Naa. Wo kamma la diinoo, ntolu ŋa a diimaa baa le soto. Bari wo kotoo maŋ ke komi ko jihadoo ɲanta tu la jee la a ye landi. Misilimeyaa be meŋ kono bii, feŋ maŋ a saabu fo misilimoolu le ye koo dii jihadoo la. Diinoo be jutunnayaa meŋ bee kono, duniyaa kono, moolu maŋ diinoo muta feŋ ti. Naa, janniŋ jawoolu, i be a muta a muta la ko a maŋ ke feŋ ti, misilimoolu le faŋo maŋ a muta ko feŋ mu. Wo le la bii tiloo, niŋ i maŋ sila i la diinoo kuwo kunna, ite sondomoo maŋ tara kalamutariŋ baa. Fo i si tara silariŋ i la diinoo kuuɲaa ɲiŋ na, i ye tara silariŋ i la dimbaayaalu la diinoo, i ye tara silariŋ i banku dunkeelu la diinoo, i ye tara silariŋ i ɲoŋ misilimoolu duniyaa daa wo daa i la diinoo. Diinoo futata wo palaasoo le to. N baadimmaalu, i ye tombondiroo ke bundaa meŋ na bii, komi ntolu la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, m maŋ a je ko a kawandoo siyaata de. Muhaadara meŋ be dendiŋ anil masihi dajjal. Almasihu addajjali la. A kummaayaata ka kacaa a la, a kummaayaata ka Almasihu Dajjal, ka a la qissatoo ɲiŋ loŋ, ka a la qissatoo loŋ. Komi misilimoolu be londiŋ a la ɲaameŋ, ka liimaaneyaa laahira ɲiŋ na, wa ma fihi min sawabin wa iqab ahadu arkani al iman. Ka liimaaneyaa ɲiŋ na ko laahira, aniŋ feŋ wo feŋ niŋ kibaaroo keta a la laahira kuwo to, biriŋ joori ɲimmaa la karoo la le mu baŋ, waraŋ yankankatiroo la karoo la le mu baŋ, liimaaneyaa wo la, a be liimaaneyaa la tunkumbaalu kono kiliŋ ne ma a ti jee. Niŋ i ye Qur'aanoo kono jiibee, a si dinkiraa 19 sii. Niŋ Ala ye liimaaneyaa fo Ala la, a ka meŋ nakindi a bala, wo le mu al iman bil yawmil akhir. Dinkiraa 19 Qur'aanoo kono. Feŋ maŋ a saabu fo liimaaneyaa laahira la, a la kummaayaa sababu kamma le. Aniŋ ka liimaaneyaa feŋ wo feŋ na, kibaari sahariŋolu, laahira kono meŋ be jee, arijana a niŋ a neemoolu, jahannama a niŋ a yankankatoolu, i maarii te ke noo la misilimoo ti, i te ke noo la liimaaneyaa moo ti, fo i ye liimaaneyaa ɲiŋ na. Bari i ye dankeneyaa le sondomoo ɲiŋ kono. I ye dankeneyaa le. Waati wo waati, niŋ hadamadiŋo misilimoo la dankeneyaa warata laahira kuwo ɲiŋ to, ko laahira te baayi la, a maarii la liimaaneyaa le ka wara. A maarii la nuutosiyaa le ka wara fanaŋ baara ɲimmaa kewo la, aniŋ ka jamfa baara jawoo ɲiŋ na. Wo la na lonnaalu ko, Ala ka liimaaneyaa fo laahira la, liimaaneyaa koolaa te Ala la, bayiri niŋ i liimaaneyaata Ala la, a koolaa puru i ye ɲimmaa baara noo, i ye jamfa noo jawumaa la, i ka liimaaneyaa laahira le la, daameŋ mu joori suwo ti, imma ɲimmaa le mu, i ye meŋ baara duniyaa kono, waraŋ jawumaa le mu, i ye meŋ baara duniyaa ɲiŋ kono jaŋ. Wo kamma la kuma, niŋ moo liimaaneyaata laahira la, a maarii ka tara pareeriŋ ne, waatoo muumee la a be le meŋ si a sutuyandi Ala la baara ɲimmaalu to. A si jamfa feŋ wo feŋ, niŋ ka a tara ko Ala ye a haraamuyandi le, a be Ala la konfeŋo la, a be wo le kono, a maarii si jamfa. Ala ko, fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa inna al-jahima hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'ani al-hawa fa inna al-jannata hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbihi, a jiibee, wa naha an-nafsa. Kamma la niŋ i silata Ala la, i silata laahira kuwo la, i maarii, i la niidiyee buka bula wo nooma abadan. I be silariŋ ɲiŋ na ko luŋ be sii la i be loo la Ala ɲaatiliŋo la, a be i konti bo la sini sooma alikiyaama kono, i maarii ka tara fankantariŋ ne i la baluwo ɲiŋ kono. I la baluwo kono. Tenboo meŋ ye a loŋ ko laahira kuwo, a be kuu nundiŋolu le kono. Kuu nundiŋolu. Diinoo kuwo a lasilibaalu, a be looriŋ kuu nundiŋolu le kaŋ. Meŋ be ko hani ka liimaaneyaa Ala la. Ala be lankelemariŋ a la kabakuwo la, Ala be kulloo le to. A be nukundiŋ ne. Laahira kuwolu be kulloolu le to. Nukuŋ feŋolu, wolu le mu wo ti. Wo kamma la ka limaaniyaa la, hadamadiŋo suulata a ye daliiloo je a ɲaa la, meŋ si a la limaaniyaa kafu baake. A la joŋolu kanoo sababu kamma la, a ye kuwolu samba naŋ, taamanseeroolu mennu be lankelemariŋ hadamadiŋolu ka a loŋ noo i la londoo to, bari i ka a je noo ɲaa la, meŋ si i limaaniyandi ko laahira a te baayi la abadan. A te baayi. Wo taamanseeroolu ka wo le too la ashratu saa, alikiyaama saŋo la, a la taamanseeroolu. A la taamanseeroolu. Wolu mu taamanseeroolu le ti, niŋ hadamadiŋolu ye i je, i si a loŋ ko alikiyaama saŋo de, a mu naalaa le ti de. Feŋ wo feŋ ka naa, wo feŋo siita le fo ka pare. I si a je wo sii teki teki. Hadamadiŋolu be ɲinoo meŋ kono. Hadamadiŋolu la suuloo taata naata duniyaa, a la niidiyaa doroŋ. Wo kamma la ka kacaa, ɲiŋ muhadara sifa m be ɲiŋ jamaanoo meŋ kono, meŋ fembaa, m be ɲinariŋ laahira kuwo le la. M fembaa n na suuloo, aniŋ n na katoo, aniŋ n na haajoo, wo le mu duniyaa, duniyaa doroŋ aniŋ duniyaa, duniyaa niidiyaa. Aduŋ dulaa fanaŋ bee le mu. Biriŋ a karambali kundaa le mu baŋ, waraŋ a karannaa kundaa le mu baŋ, duniyaa faata n sondomoo la, duniyaa niidiyaa ye n sondomoo faa le tep, fo a pareeta ka bo n daa la. Haqiqatan. Wo kamma la a kummaayaata moolu ye sii ka ɲoo teki teki, meŋ be dendiŋ laahira kuwo ɲiŋ. Ko ɲiŋ baluwo mu baluu le ti, baluu meŋ buka tu abadan. Ko ɲiŋ duniyaa qantara, a mu saloo le ti, imma ila aljanna wa imma ila annar. Saloo le mu, moolu be a kuntu la le, saloo koolaa, imma arijana le mu, meŋ mu baara ɲimmaa kelaalu taa ti, Alamaa Ala ye n bula wolu kono. Waraŋ a ke jahannama ti, meŋ mu Ala la punishment dinkiraa le ti, Alamaa Ala ye n kiisa wo ma, aniŋ baadiŋ misilime kendoolu limaaniyaa moolu. Wo kamma la kumma, ka sii waatoo doo be ŋa kacaa feŋ na, meŋ be n na limaaniyaa kuta kutayandi la, meŋ be n sondomoolu fooyandi la, meŋ be n suufoolu kaayandi la, ɲiŋ kamma la ka ɲimmaa baara, aniŋ ka jamfa jawumbaalu la. Wo alikiyaama saŋo, a la taamanseeroolu, lonnaalu ye a talaa talaa dulaalu le la. Lonnaa doolu be jee, wolu ye a talaa, wolu ye waatoo le jiibee. Doolu ye a talaa, wolu ye a talaa taamanseeroolu mennu ka finti saŋ, mennu ka finti bankoo to. Doolu ye ashratu saa faŋo le jiibee, wo kamma la i ye a talaa kubra wa sugra. Ko alikiyaama saŋo taamanseeroolu, a be talaariŋ talaa dulaa fula, doolu be jee mennu mu warambaalu ti, doolu be jee mennu mu domandiŋolu ti. Wo domandiŋolu le jamaa be finti kaŋ. Naa, jamaa fintita, mennu tambita, i be finti kaŋ fanaŋ, i be tentendiŋ. Wo warambaalu, mennu mu alikiyaama saŋo la taamanseeri baalu ti, Ala kiilaa sallallahu alaihi wasallam la saahiboo Hudhayfa ibnu Usayd al-Ghifari. A ko luŋ doo, ntolu saahiboolu be siiriŋ, Ala la kiilaa fintita n kaŋ. A ye a tara natazakar, n be muzaakara la n dammaa teema ka ɲoo hakkili bulandi. Ala kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a ye i ɲininkaa, ma tadhakarun? Qalu nadhkuru sa'a. Ali ka muŋ ne muzaakara ali dammaa teema? I ko a ye, wallahi, n ka meŋ finko, n ka meŋ fo bii, wo le mu alikiyaama saŋo la kuwo ti. Ala kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a ko i ko alikiyaama saŋo de, lan taquma hatta taraw qablaha ashra ayat. Alikiyaama saŋo te loo la fo janniŋ a ka loo, taamanseeri baa 10 be jee, fo ali si wolu je ali ɲaa. Fo ali si wolu je ali ɲaa. Wolu kono Ala kiilaa sallallahu alaihi wasallam, ad-dukhan, siisiyo ɲiŋ na. Lonnaalu diyaamuta a la, a naata Suuratu Dukhan. Wa Dajjal, Ala kiilaa sallallahu alaihi wasallam ye Dajjali fanaŋ, wa dabba, Aniŋ beeyaŋo meŋ be finti la ka moolu diyaamundi, a ye wo fanaŋ, ونزول عيسى بن مريم, Isa bin Maryam fanaŋ na jiyo, وطلوع الشمس من مغربها, tiloo la bo ka bo tili jiyo la, ka taa tili boo la. ويأجوج ومأجوج, Yaajuujoo niŋ Maajuujoolu, Ala kiilaa صلى الله عليه وسلم a ye wo fanaŋ fo, Ala kiilaa ye ɲiŋ fo fanaŋ, ثلاثة خسوف، خسف بالمشرق وخسف بالمغرب وخسف بجزيرة العرب، وآخر ذلك نار تخرج من اليمن تطرد الناس إلى محشرهم، أو كما قال. Ala kiilaa صلى الله عليه وسلم, a ye bankoo la yele saba fanaŋ. Bankoo ye yele, daafeŋolu ye duŋ a kono. A ko doo be ke la tili boo la karoo la, doo be ke la tili ji la, doo be ke la Jazira Arab. Bari ɲiŋ taamaseeri 10ŋolu bee labaŋ, wo le mu dimbaa be finti la Yemen, meŋ be moolu kenkeŋ na ka i bayi, ka taa saama beeraa ɲiŋ to. Ka taa saama beeraa ɲiŋ to. Ɲiŋ hadiisoo ɲiŋ, komi ɲiŋ taamaseerolu naata ɲaamiŋ ɲiŋ tartiiboo meŋ na hadiisi koteŋolu to, a naata tartiibu kote le. Wo kamma la lonnaalu waaliita, ɲiŋ ŋa ɲinnu mennu fo, ɲiŋ mu taamaseeri baalu le. Ɲiŋ taamaseeri baalu, jumaa le foloo be finti? Jumaa le foloo be lankenemaa la? Ibn Hajar al-Asqalani في فتح الباري, a ye kuma ɲimmaa fo jee. A ko hadiisoolu niŋ i ye i kafu ɲoo ma, kumoo meŋ ye a loŋ الراجح, ko ɲiŋ taamaseeri baalu, alikiyaama saŋo la taamaseeri baalu, a foloo foloo, meŋ be finti la bankoo ɲaa kaŋ, wo le mu ad-Dajjal. Wo le mu ad-Dajjal. Wo kamma la ɲiŋ taamaseeri baalu ma mennu be finti la bankoo kaŋ, meŋ duniyaa la yelemoo, bankoo la alihaaloo la yelemoo, a foloo foloo wo le be ke la Almasihu Dajjal. A labaŋo Isa ibnu Maryama la faa. Bari santo lem, taamaseeri baa foloo foloo meŋ be ke la santo la yelemoo, wo le be ke la طلوع الشمس من مغربها, tiloo la fintoo, a bota bala tili boo la, bari tili jiyo la, a be bo la wo to. Wo labaŋo, wo le mu alikiyaama saŋo la loo. Bari lonnaalu be waaliiriŋ jee, bari a kumoo lankenemata baake. Almasihu Dajjal. Bii n na walaa be dendiŋ wo le la. Moo si ɲininkaaroo ke noo le, muŋ ne nafaa be ɲiŋ to? Wallahi, nafaa be jee meŋ warata baake. Bayiri ɲiŋ be alikiyaama saŋo taamanseeroolu le la. Alikiyaama saŋo taamanseeroo ka liimaaneyaa la mennu sabatita daliila sahariŋolu la. Ala la kitaaboo la, Ala la kiilaa صلى الله عليه وسلم la, a la sunna sahariŋo to, wo be liimaaneyaa le kono. باليوم الآخر. باليوم الآخر. Laahira luŋo la. I te i bondindi ɲoo la wo to abadan. Wo kamma la alikiyaama saŋo, a la taamanseeroo ka i loŋ a kummaayaa, a be ko laahira luŋo ka liimaaneyaa la a kummaayaa be ɲaameŋ, bayiri a be liimaaneyaa le kono laahira luŋo. Ka liimaaneyaa laahira fanaŋ na, wo fanaŋ be kuunundiŋolu, a be wolu le kono. Wo kamma la ɲiŋ mu kuunundiŋo doo le. Ka kacaa la, a ka i hakkiloo bulandi ko laakira te baayi la. Ka kacaa la, a si i maarii masilandi baake. Ɲiŋ kissatoo ɲiŋ na, seexoo ye a tambindi jaŋ. Wo naata في الحديث. Ala kiilaa صلى الله عليه وسلم hadiisi sara meŋ ye a loŋ ko Muslim, wo le ye a fiilaa. Ala la kiilaa ko صلى الله عليه وسلم: ما بين خلق آدم وقيام الساعة خلق أكبر من الدجال، أو أمر أكبر من الدجال. رواه مسلم. Ala kiilaa صلى الله عليه وسلم a ko biriŋ Adama de, n bemba Adama. Biriŋ wo waatoo de, fo janniŋ alikiyaama see teema, kuu te jee, daafeŋ te jee, meŋ ye a loŋ ko a la kuwo, a la fitinoo warata ka tambi ad-Dajjal. Ka tambi ad-Dajjal. Ala kiilaa صلى الله عليه وسلم a la kuwo tarata silandiŋ. Saayiboolu fanaŋ tarata silandiŋ Dajjal la kuwo la baake. Ala la kiilaa be kono. Ala kiilaa صلى الله عليه وسلم ko saayiboolu ye ko, إن يخرج وأنا فيكم فأنا حجيجه، وإن يخرج ولست فيكم فامرؤ حجيج نفسه، والله خليفتي على كل مسلم. Ala kiilaa صلى الله عليه وسلم a ko i ye ko niŋ a fintita m be ali kono, nte le be ke la ɲoo sabaɲooyaalaa ti duuna alitolu ye. Bari niŋ a naata finti m maŋ tara ali kono, sila i faŋo le be i faŋo tankandi la, ka i faŋo defense noo, amma Ala le mu n na khalifoo ti Misilime wo misilime la karoo. Wo kamma la a garaaw. Ala kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, ما من نبي بعث إلا أنذر أمته الأعور الكذاب. ألا إنه أعور، وإن ربكم ليس بأعور، وإن ما بين عينيه مكتوب كافر. رواه البخاري. Ala kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, a ko wallahi annabiyomoo kiliŋ te jee kiilaari muŋ fo a ye a la mantoolu, a ye i masilandi ɲiŋ ɲaa tiɲaariŋo, meŋ ye a loŋ ko wuliyaa foolaa baa. A ɲaa kiliŋo be tiɲaariŋ. Ali Maariyo Ala, wo te wo ɲaa, ye a loŋ a be a fo la ko Ala le mu a ti. Ala maŋ tara wo ɲaama de. Ala maŋ ke ɲaa tiɲaariŋ ti abadan. Aduŋ a ɲaa fuloo teema fanaŋ, ate Dajjal, a be safeeriŋ jee kaafir, ko kaafiroo wo le mu a ti. Wo kamma la a la kuwo garaaw. Ala kiilaa sallallahu alaihi wasallam,